Jæja, Gulli, hvað fór þetta eiginlega úrskeiðis í dag? Við missum dampinu varnarlega í seinni hálfleik. Það er fyrst og næsta. Við vorum að halda okkur vel inn í leiknum og var með ákveðin yfirhöndi í fyrri hálfleik þar sem við erum bara að spila okkar vörn mjög vel. Ná var að fá einföld og góð mörk. Leðan við mistum þátt úr leiknum í seinni hálfleik þá var þetta mjög erfitt. Og hvað veldur þessu? Hvað veldur í? Það veldur í bara, kannski hvort það sé þreyta þarna eða við förum að missa menn og mikið maður og mann. Við Sissi var nokkur erfiður í seinni hálfleik. Við fórum að hlaupa mikið með okkur og við höfum mögulega átt að bregðast fyrir við og taka hann út. En hérna, þetta er náttúrulega bara þessi litlu atriði varnarlega. Við erum ekki forvinn nógu vel, við erum alltaf fót að vinna. Vandar er nógu fastir fyrir, við erum ekki að brjóta nógu mikið af okkur. En tveir áttumínna kaflar í seinni hálfleik sem þið náðu ekki að skora, það er náttúrulega ekki mannlegt til útflutnings. Svo er það annað mál, það er annað hluti sem við erum við býjar við og það er, menn við erum styrðið sóknarlega og vantar náttúrulega flotið þarna hæra megin og hérna erum í smá vandræðum þar og hérna fáum Stefáldar inn í dag en samtalið hefur lítið eftir undanfarna tvær vikur og hérna þannig að þetta var svona svolítið styrkt sóknarlega. Og hérna, við treystum svolítið mikið á vörðinu okkar og kannski fyrst og fremst það sem við hefum þurft að vera beittari. Án þess að ætla kannski að vera eitthvað að skjóta of mikið á Stefán Darra, hann kannski var hann alveg í standi til þess að spila í dag. Manni fannst svona á köflum eins og hann hefði kannski hægt að taka einn leik viðbót í frí. Það er bara eitthvað sem að hérna, menn getur haft bara sína skoðana. Aðeins að við hefum rætt í dagur kannski klaufar þegar að komast yfir í leikjum og sjálfum eitthvað vestir. Já, Emil, í rauninni er það alveg eins, það er sama uppskriftin í þessu leik og svo oft ára. Við byrjum fyrir hálfleikinn illa, förum 4-1 þá, jöfnum það, förum yfir, svo förum við inn í seinni hálfleikinn og svipum staða. Við erum ekki að skora í fyrstu 60 mínútur í seinni hálfleik og þar leiðandi eru þeir að skora konni í 3 og mörg á okkur. Og hérna, þetta er bara hlutur sem við erum að reyna að vinna með og þetta snýst hvernig við komum inn í leikina, við þurfum að kveikja okkur fyrr. Næst er að stjarnan, hversu mikilvægt er að snúa genginu þar? Já, þú getur þetta ímyndað bara hversu mikilvægt er að vinna leikinn. Það er miklu mikilvægt heldur að tapa þess. Þannig að það er bara næsti leikur hjá okkur og æfing á mánudaginn og við fyrir bara, það er ákveðin hlutur sem við erum að vinna í og gera betur.